Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Sonde di psa de, dan den Sneisi orga dya na ini Sranan syon fa fu yu kon nanga konyi ton san ben de e opo a Sneisi yari. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben de bigi fu siti na den tu orga disi. Na ini a oso fu a Sneisi orga konyi ton san, da presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a de redi-redi, klarklari fu miti nanga a Sneisi presidenti Xi Jinping fu seti sani. So presidenti Chandrikapersad Santokhi taki na a opo fu a Sneisi yari na ini a oso fu a Sneisi orga konyi ton san. A Super Security Incident Response Team di na wan wroko anu fu Dienst Nationale Veiligheid, DNV, taki ini den ten di de na u baka bun furu ograti du e psa a tapu internet. Den hekesma poti bari wroko fu man meki moni nanga chat sobun nanga ala den sortu sani dati. A momenti di yu si taki sms e aksi, noso sms e seni kon, noso den aksi yu telefonnombru, yu no e fertrow san e psa, naki en poti a tapu https://csit.sr/meldpunt. A tapu a dyari fu Sanabudaya wan nyun san wi e kari documentatiecentrum opo pe omeni sani sa de feni fu a Yampanesi kulturu nanga historia. Presidenti Chandrikapersad Santokhi kisi wan kari fu a Vereniging Herdenking Javaanse Immigratie fu go opo a bigi documentatiecentrum disi, disi psa a tapu satra di don na wi baka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.